Martha wun Mathiaŋ dït kony wok wal wɔ cï yök gɔŋ, dhöl gɔŋ Anyuak cï wɔk dhiɛl piny ke wɔ ŋer ɣöt. 1987, mun abï Ethiopia. Ma kony wok wal, mama dhar wɔ cï yök gɔŋ, dhöl gɔŋ Anyuak cï wɔk dhiɛl piny ke wɔ ŋer ɣöt. 1987, mun abï Ethiopia. Yuma ana ma bi nom, kul yom ma bi nom bil bet. It hurts to love someone and not be loved in return. But what is more painful is to love someone and never find the courage to let that person know how you feel. Maybe God wants us to meet a few wrong people before meeting the right one, so that when we finally meet the right person, we will know how to be grateful for that gift. Cɔl Acol Mac, Anyan Bor. Okay, yen yïn Acol ka dɔny yïn de man, ku lëu yïn kuɔny number? Number? Yeah. Number diɛ̈ yɛn ba gam. Yeah. Okay, kë ka cɛn ni ya cɔl di lɔŋ pandun cɛn ni ma de ba thiɛn, na ye number sɛn cɛ kuɔny. Tïda, tïda mɔ. Këde ba tëm, bara, bara të bï nɔŋ kë ca tuaan ënë. Tual ni ka cɔk waram. Aba wär ba la piŋ ënë, të bï nɔŋ kë ca riir ënë. Bï kë wäär cä kueer ë. Ëye. Ka lɔ man, ka thuɔɔu wën thiin. Ë ready jai, ë jai, ka wään, ka ke mïth abï kɔc diɛɛr wei. Philip, acïn të lui yen. Ba la lueel, acïn të lui yen, mïth aa kɔc dɛɛr ke macakël kɛn ke, mïth tɔ̈ aɣeer ke. Okay. So, man, aluel awɔ bï lɔ. So, abuk la piŋ, abuk la piŋ, yeŋö bï la lueel, kaman. An acï thou jai ke, an ë kɔndït yen aca madundït. Yen, yen, yïn ca leec arëët. Mandu yara ya, mandu yara. Maladi kawali ya, mandu yara. Maladi kawali ya, mandu yara. Kata banya wa bala ya samu shanadi. Kadi kawali ya, mandu yara. كتب الجواب ليا أمو شنالي، كتب لي صوريا ماندو يا ليا. ماندو يا ليا، ماندو يا ليا. Yïn bï la wët. Ke an bɛ̈n nɔŋ yïn ë thaar. Ee wɛ̈tdan këlɔn, yïn bï la wët. Ku tueŋ ba lɛ̈k yïn, taban aca ŋiɛ̈n man akën ba gɔl lɔ̈ŋ cï man ku luaarë. Yan kë cï rɔt looi akën dït nɔŋ ɛn. Raan cam kënë ɛn, raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë cɔl Philip Atem. Ke yan bɛ̈ɛ̈i, ë ya bɛ̈ɛ̈i, ë bï piŋ ë wɛ̈t ba bï lueel. Në kööl wäär raan cï bɛ̈n nɔŋ yïn, kan thiëëk wën ë wään maath. Wën ë wään maath ë bɛ̈n. Lual ë bɛ̈n, Lual Manyaŋ. Man akuɔc ke guɔ̈p, wäär yan bɛ̈n ë kuɔc ke guɔ̈p. Wäär yï wën aba lööm ënë, ë ɣɛn ke nyiɛc kä. Ë thiɛɛr diäk ë lööm wët abɔ̈. Ku raan ë thiak nya kɛ̈n ŋïn guɔ̈p. So yen ë bɛ̈n ëmanë. Man cïn jäl bɛ̈n ë, yïn bï la wët, wën ë wɛ̈t amathku. Cä bɛ̈n ku thiëëk, thiëëc luɛɛl na ca bɛ̈n cï manë. Yïn bär. Thiëŋdun wäär, kë ca looi ɣɛɛc ajuiir. Nya mai kɔ̈u, ku bï thiin cïn nya mai kɔ̈u ca lɛ̈k ke. Jɔl ë ca yɔ̈ɔ̈k wäär ba bɛ̈n tëde thiëëk. So na ca bɛ̈n cï man yïn bär mal kɔ̈u, mal ca. Buk kaman, buk ke cɔɔl. Kë cï wën wämääth lɛ̈k kɛn, cïn ke bɛ̈i. Ku yen ke yan ë bɛ̈i man ba bï ŋïn guɔ̈p, raan wäär yen ë kɔɔr nyanduɔ̈n. Yen ë jam rëër cï ber thiëëk. Ca thiëëc luɛl ayoŋö, yoŋö. Aluel nɔŋ cï rac piɔ̈u kamden kënë nya. Ya ye kë cït ŋö? Acï lɛ̈k ke luel ka ca be lueel yïn uncle. Yïn wulëndiɛ̈ aca lueel nyan thiërdhetë, aba la thiaak raanden dë. Ku kë ca rac piɔ̈u kamdiɛ̈ wën yen, abï jäl tɔ̈ kɛmkuɔ, ku aca lëk yïn yen, ɛn cï ber thiëëk, aca be thiaak. Ba la ŋën ke bɛ̈i, yïn bï la wët. Ku yen ka yan Philip Atem bɛ̈i. Ke bï piŋ can ë ca lɛ̈k yen ke lɔn bɛ̈ɛ̈i ɛn ënë. So ke bɛ̈ɛ̈i nɔŋ yïn kenë. Man an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen apiɛth arëët, ku cäk ba mɔ̈k kaman. Ku mɔ̈th bï ɣɔn dam mɔ̈th ya. Ke yïn ë Madulit. Ee kë piɛth arëët. Ee kë ca bɛ̈i. Kɔckuɔn, mïthkuɔn dït ke tɔ̈ aɣeer, ku awan nuaan arëët. Awan nuaan arëët, ë man thiɔ̈k. Këden ya kë dï looi man akuɛi yi, acï ka tɔ̈ nɔm lääu yic. Piööcden kë ye kë bï looi akuɛi ke ŋö man. So, yen man thiɔ̈k, ke ye ɣɛn an bï la wël. Ai, nyandiɛ̈ bï la thiaak raanë. Cïn riɛl ba ɣäde. Man nyaak kënë ma yen ë wëë ya. Wut wën ë gɛɛk päl piɔ̈u piny, bï la thiaak nyandu. Cïn kënë dhal, man yïn Madulit. Cïn da bï tom thiɛk cath. Kam la wën yïn. Aa mïth aa kɔc liääp. Mïth aa kɔc liääp. Wɔ kɔc dïïr, cieŋ thɛɛrdɛn Jiëŋ ayuku muk. Mïth lɔ ɣer, jäl tɔ̈ në këden nɔm lääuden yïk looi ya. Ba yen ka, ɛn acïn kë lë ba lueel, ba bɛ la kɔɔr cök dɛ̈k acä kɔɔr. Ku nyandiɛ̈ tɔ̈ kënë ɛn, tɔ̈ kënë ɛn man thiɔ̈k. Jɔ wun wä mut bï jäl a thiëëk tëde en thïn. Wɛ̈tdiɛ̈ ka. Philip, na nɔŋ kë ba juak kaman. Ee yen, yïn Madulit. Bɛ̈ɛ̈i wɛ̈tic ku bï jam. Yïn bï la wet. Yïn Madulit. Wɛ̈t acä guiëër raan wäär. Yen ka ke mïth loi röt ëtɛ̈ɛ̈n, ka loi mïth keek paan de Amerika, acie ka thiɔ̈u thɛɛr. Ka yen acïn kë ba lueel thïn. Ku yen anyï piŋ. Awɛ̈tdiɛ̈ acïn kë luɛɛl yen ka. Wɛ̈tdiɛ̈ de ba mar ke. Ee kë piɛth arëët. Ma cït caat bɛ̈ɛ̈i. Yïn Philip Atem. Bï yïn ë ba caat. Kë tɔ̈ Mathiɔ̈k, në cï thär wäär yen. Nyin ë Mathiɔ̈k aka ba ke dhuɔ̈k ciëën. Aka ba dhuɔ̈k ciëën. Kac, kac. Kɔn kɔc kac, kac, pal piny, kac. Pal piny. Kakë aba thuɔɔc ciëën. Kɔn kɔc kac. Yen ke këdiɛ̈ kënë. Man ka kuɔ aba dhuɔ̈k ciëën. Ee yen yïn bï la wet. Kë ba lɛ̈k yïn ë kaamdiɛ̈ wän yïn. Ku aa mïth ka kɔc kɛ̈ɛ̈k, yïn bï la wet. Man ke cï tuɔl man ë kɛm kɔn yïn wäär wɔ ke kɔc piɛth wɔ ca kɔɔr rac man. Wɔ cï mïth ke kɛ̈ɛ̈k. Kë lɛ̈k yïn, ke mïthkun tɔ̈ aɣeer, wëuken looi aɣeer, acie wëu thiääk kenë wurken. Man wäär ë ca lueel kënë. Kë wäär ca thäär, aca ber kɔɔr. Mïthkuɔn tɔ̈ aɣeer kä, ke mïth tɔ̈ aɣeer atɔ̈ raan ëbɛ̈n. Ku ya cɔl ca ya piŋ baai të yï kä ken luɔi thïn. Ai thar ya ku na lɔ raan puɔ̈k ke nya, ka luel cï mal cï ber dhuk. Man aa wɔ nyɔ̈ŋ wɔ wurken. Ane jam wäär amalë, na yï lueel wok abï päl bï la wet, ka ba lööm ba jɔɔr, ë wɔ bï kɛ̈ɛ̈k wan yen. Man yïn bï la wet, acïn kë kaar nɔŋ yïn. Acïn kaar nɔŋ yïn. Wën thiin abï jäl aŋin, abï thiŋde jäl akɔɔr de len këde kɔɔr yen. Man wɛ̈t yäk ënë. Ee yen Madulit. Akuɔi na jël ke raan jäl bɛ ŋar ku raan akën nya thiaak mal ya tɔ̈ɔ̈në. Kuɔi bï rɔt a lom jëŋ kënë aca ënë kɔɔr acan. Acan ë kɔɔr. Aya kɔɔr, ku dhuɔc cien acan. Bï malu bï tök nɛn. Ku thiëk ë riääk, ke ye kënë ye Canada. Cï ŋö lum malu? Ee yen yïn bï la wei. Lum malu. Mal aca lööm, acïn kë bɛ lööm. Acïn ë mal kën, an, bï thiëk jäl bï dhuɔ̈k piny ba thiëk looi në wën wan math kën kɛk ë kën nyan thiinë. Aman ɛn acïn kë bɛ̈ɛ̈r kɔɔr yïn bï la wei. Awany nyandu wäär can bɛ̈n, nyandu abï thiaak, aba por. Nyïïr aa ke yeke por wäär. Nyandu aca por. Aman ë nyandu abï thiaak, abï yök monyden thiaak ken. Mal wac ë kɛ̈ɛ̈k, ke ya lueel kenë. Oh, yen acï këdɛ, ma yen. Jäl tɔ̈ të cï ca lueel. Ke yen an bï la wei. Në cieŋ da wën yïn ka ca lɔi. Lakin, na de bï Nhialic wɔ bɛ mat ë thaade. Ku aman de deka. Ee yen bï la wet. Ee yen. Man Dau. Man Dau nyan thiin, cɔl Dau abï thiaak. Ee ke yen mïth ka America. Ku na ye wɔ kɔc Africa ënë, ke ka cïn kë cuŋ en nɔŋ Dau. Luk en ë cie thiak. Aman ë yen kenë. Ya yïma. Ma cä ni kuai tïŋ ke dhaman ë kiɔ̈ den. Ka ke luel wën. Yen ka cä tïŋ aluiidë. Wɔ bɛ la dhuɔ̈n nɔm nɔm luɔi man acïn zaman ë riɛl. Cä lë ba cɔl cän atɔ̈ dökë, dökë ka ke looi ka lëu riɛl. Alakë Ba bɛ tïŋ ë thaŋda cen lë. Lakin yïn cï lë ba lɔ lɔ tïtï, ba yök. An cï lë ba lɔ. An cï lë ba lɔ, kɔɔr ba jɔ bɛ lɔ bɛ̈n ma. Mama. Yɔŋu. Ma këdäŋ anyop ɛn cin arac ba kuany ɛn dï. Yɔŋ yɛn ë nyɔu, ya yï nyɔu dï ku aa cɔl ë nyuɔ̈th yïn. Mama, ë köl töŋ abac ba ɛn töŋ kuany dï. Cïn köl tök bï ya cɔl ë kony ë. Mama, ŋic aca na la paandu kïn bï mama la cɔl no. Aca Ba la yök ke marɔ̈ɔ̈rdu, ba marɔ̈ɔ̈r ala cɔl dɔ̈ka. Mama. Yɔt apiɛth, yɔt aciɛl wala ka nyop acɔ nyop. Mama, aca thep tuŋ dï ku acï rɔt looi ba jɛ ɛn kuany ë tuŋ abac. Agut bï diëk. Piath ya cɔl ë kuɔny. Eeŋa bï ya la kuɔny ni, ba ya la cɔl kuïn bï lɔ kïn ë arutha ku lɔ yöör. Ba kuɔny yï dë. Ba nyin no. Mama, diët tɔ̈ mɛn bɛ̈n kuɔny ë tuŋ abac dë. Yɔt yïn cä kony. Ë ba yɔt abï diëk, aba bɛ̈ɛ̈i bei ke cï diëk aba mat. Ye mɛn ye cɔl kony ye mɛn bï piööc na. Yo. Ku bɛ rɔt tɛ̈n wën. Akɔr ku rɔt wën, nyan kënë wën, lëu bɛ jal dhiɛl gam. Lakin tiŋ tiŋ wën can jal luɔi mɔc. Lakin jam në can ɛn ye ku kɔr bï jam. Alë bɔ jal rɔt. Lakin tiŋ tiŋ wën ë part run ma tɔ̈ acï wɔ kɔr, because wɔ bï bɛ̈n nyan diäär diäär, wek karou wek nɔ yï bï. Ya wɔ yï ŋa? Yɔŋ kë rɔt looi? Yɔŋ kaarkë? Ka nyan thiin ë busy, acie tïŋ an wël. Acïn dhaman, can ë nɔŋ dhaman ë nya luɔi ku dhaman ë kɔc. Acïn dhaman thiin ba lë yɔŋ. Thaŋ luɔi aya thaŋ luɔi. Ku thaŋ gɔ̈k aya thaŋ gɔ̈k. Man ë thaŋ luɔi alui. Na cï thök luɔi ku yök ke lɔ, ka bï duön bɛ ku rɔt jɔl. Man acïn time ë rin ka. Ee yen mama, na luk bɛ̈n, kɔr ba jal looi bɛ̈n. Acïn dhaman, an cïn dhaman, an cïn dhaman wan. Na nɔŋ dhaman kën wek ke të lui. Yïn tɔ̈ tënë ka. Dhaman de ku cï thök, en ka nyic dhaman duɔ̈n, ka nyic dhaman duɔ̈n. Man acïn mɛn ke dhaman ka. An kɔr ba bï ke thaŋ luɔi. Mama, aca lɔc wec atïŋ. Aca lɔc kë piɛth, mama, ba tom tï ata cä ku ruɛth yï dït. Ba loi, loi, loi tani abï dït. Oh, mama. Bï piath arëët. Sawa. Cï raan ba ya la cɔl ni. Ka tïŋ kën diëk kë man kë wäär ya lɛ̈k yïn. Na jäl diëk yɛn ke kë ya lueel. Shukran, mama, yïn ë yɛn kuɔny. Acan bï mɛth a lɛ̈k këdë, na laar thïn ku luɔi këdu ka cï rɔt lëu aba ya looi. Ë man cïn kënë looi de piɛth aba bɛ looi. Agut na ya thär malak ke kuc nɔŋ ɛn tëthiin dhiac ke dak abï bɛ dhiac ke nyuth yïn. Meth aye piööcë määth, määth, määth agut bï lɔ tueŋ aya. Ku acie ba ya dhiau mama, mama, cïn mama, meth aye lɛ̈k këde ku looi. Can mama ë bï la liu miäk baai. Kɛn da nɔŋ de ba bɛ lueel wan yï ba bɛ cɔl mama. Cï käŋ bï jäl looi apiɛth. Yen ke piööcë kënë ku aca piööcë määth, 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 määth. Ca piŋ? Ca piŋ cucu? Ca piŋ? Apiɛth arëët. Ye wee yïn ŋa? Awɔ ma. Awɔ, luɛl abɛ̈n ma. Ca bɛ la bɛ̈n? Cakë luɛl wädï? Ee, kënë ke bï wɔ. Acïn ke bï wɔ ka tɔ̈ wɔ tïŋ. Nyan thiin aca lɛ̈k wek ka ka lui nɔm, ke kaar ke ba nyic tëde. Aca pɛ̈l wek, aca nyan thiin ë muk thul alui paanden. Ayöt ku ka loi ŋö? Aba jäl bɛ̈n ku yɔ̈ɔ̈k ka dɔ̈k ka nɔm ya jɔt ku lɔ tɔŋ röt thïn. Ke ye? Nyanë, nyan nɔŋ nɔm an aye man muk thul ya cie nyan bï. Na ye nyan bï kën ka ye rɔt jɔt dɔ̈k ka nɔm bï la tɔŋ wek pat këdiɛ̈n lɛ̈k wek ka kɔɔr ba jäl. Akɔɔr ba jäl, acan ë paan, acie paan ë nï gäi. Nyan ë nyan muk thul yen ka yöt, tën aa ye nï gäi ca yöt cä rec ba la käŋ nɔm cä rec. Aya lɛ̈k kek atom alɛ̈k nï gäi, lakin piɔ̈u acie kër nï gäi. Ë lueth, an cï kör nï gäi paandiɛ̈ thok, acan bï nyan thiin bï wul nɔm ku jɔt rec cä rec bï kɔc la jam kën yen wël ke nï gäi. Acie nï gäi yen ë nyan tök paanden kënë man. Na dhia cï wɛ̈t riëth piɔ̈ɔ̈th wɔ cï bɛ̈n ë tök, ku bɛ̈rkë bɛ̈n ë rou, ku bɛ̈rkë la dhuk ke diäk, ke wɛ̈t diäk ke an abuk bï lueel an. Ya kɛn. Aluɛl atiɛk, ca yuɔ̈k ke bɛ̈n mat, tiɛk ca, tiɛk paan, tiɛk paan. Cï cäi du guɔ athök, cï yïn nyɔk thok. An ka ba la thïn. Ye të yïn cï la thïn, yeŋö kë cïn paandun bɛ clean, nhial Bor jö ëbɛ̈n ke lui bɛ̈i keni clean, ku jɔl raan lɔ bï, ye lɔ bï dundë cï rɔt looi dë? Ca le yïn wäär kɔn nhial wän acï dhïth tɛ̈n ba ya lui. Ë? Yïn cï dhïth ba ya lui? Ŋa cï dhïth ba ya lui? Athiɛɛidu. Yeŋö cï yiëndë? Yeŋö dɛ yeŋö? Cïn ala ŋö? Ë rɔt looi cï kë liac. Ë cäi ka kɔɔr apiɛth na sukari. Ë jik. Ë jik de. Ku ke ye de thɛɛr. Ma cïn këde yen adek nyin. Nhial Biöör Baidït. Athiɛɛidu. Cï liac yïn man. Dek ca yön ëmɛ. Duɔ̈p piny da. Yïn piɛth ayï raan kɔn jɔk kuanden bï jɔl la tɛ̈n. Thiɛk ke thïn. Athïï du ke lɛ̈k yïn mɔ̈u. Sorry, wäthii, kërë wäthii, kërë wën thiin awään cï rueny nɔm en, ya we thuc wälë. Yen uncle. Yen we pälkë riɛl wo piɔ̈ɔ̈th ke cï Nhialic lɛɛr. Nhialic ee ke ŋic këriëëc ëbën kë ye nɔm ŋic. Nhialic alë bï yï nɔm yiëëc, alë bï yï cak riɛl gïdhäthi ku cï kööndu tim, ka leer yïn. Ariɛl wo piɔ̈ɔ̈th ku lakë tueŋ luɔi ke. Paanda Jurpei, ee raan rɔt cɔl Aluak, acï raan nyin riit acän bï thɔ̈ɔ̈r, yen pälkë cieŋ rɛɛcde jur, ku lɔmkë cieŋdun, yakë cath ku kuɛny wecök. Palei arac, acï yïn cath ke yï tak yän, cï yï nɔm jam yän, ye cök guaar, ye cök kuany amääth. Ka yen pälkë kë cï lɔ, acï Nhialic lɛɛr. Ka yen lakë tueŋ ë luɔiduɔn, ku Nhialic abï wek aa duut piɔ̈ɔ̈th, Nhialic abï wek aa kuɔny. Yen pälkë këde. Yen man mucakilat ke aca, ɣɛn Martin an cï rɔ̈m wäär wɛ̈tde, ku ke cɔl ca bï yök ënäk, ku abɛ̈n ku ya kuɔny. Man ya kuɔny ɛn en, raan yen ee raan näk en, en nɔm bï wɛl la, aluel ca kuɔc dɔm, lakin abär kïn ee raan tök, ke raan näk raan en ka yï jɔt. Kën akïn kë bï nyaai ɛn bï lɔ yök, kerou, ku bï la ku ker kɛn ku arou, wan ë keek. So, kë yan ë lueel yïn wulëndiɛ, ɛn apiɔ̈u ma cam man yen lueel aye runy ke Kenya ke cie nɔ̈k. Ca yök apiɔ̈u ke runy ke Kenya, mucakilat ken. Raan töŋ ke, dai raan töŋ ke kɔc wäär ke we le ŋö cän ya nɛŋ raanden cie dhil nɔ̈k. Lakin, ɣɛn buk këde, yen ë lɔ ë juëër wä wäthii, wɔ cïn ke kɔc dït kɔ̈k abɛ̈n wäär. Yen ë liu, lakin ë bï ya këdït wäär, awɔ cï ke bï jam. Cïn raan thiin akɔɔr bï naŋ wɛ̈t lɛ̈k ye. Yen, aca piŋ wäär, bï bɛ̈ɛ̈i an, man wek kääk ke piny, ku an, däŋ piɔ̈u ba lɔ tɔŋ week. Yen, wek röt thii, jakï mɔ̈n ke yak göth macakël jakï puɔl. Wek ŋɛk thukul de kuany cök apiɛth, yen ke tueŋ. Ca bɛ ya piŋ arëët wäär, wek ca exam duɔ̈n cï thiɔ̈k. Exam dan dhil wäär ayen kɔc tɔ̈ ke kuën arëët, tan ë thiɔ̈k döŋ apɛi ke rou. Ee yen, apiɛth arëët acän ba looi yen ke kë bï ye tënë këde thukul duɔ̈n. Ku akɔɔr ba kuën apiɛth, ago Nhialic ago wek kuɔny ë ya ba nyuc apiɛth, ba nyuc exam. Ku bï nɔŋ kë piɛth ba lëu. Yen ke kë looi acïn dɛ̈ luui ëtɛ̈n. Ana ca wä lɔi dɛ. Mama, akɔɔr ba wä thiëc, yïn anɔŋ alɛth kën cɔl ba lɔ wä. Okay. Anɔŋ alɛth kun cï cɔl. Yïn ka lɛc cïn ka cïn cï cuɔl. Na yïn. Alɛth ca cuɔl atɔ̈ tɛ̈n, adï. Sawa. Ee, yen apiɛth. Yen ke ya luɔi. She was like nothing I ever known. Hello. Ɛn an bɔ̈ paandu ë man thiɔ̈kë. Mama diɛ cï nyiëth ɛn an liac. Acïn ka ba nyiëc, cïn ka ba nyiëc kë ba lueel. Ë ca lɛc nu wäär kïn cï ku ba piŋ, an bɔ̈ paandu ë man thiɔ̈kë, cïn ka ba nyiëc ɛn. Ɛn bɔ̈. Aba jat tïn bïn ala mɔ̈th thïn mɛn, ba ya la luui kïn cɔk rɔt, ba maŋ la looi këdu. Cïn ka ba nyiëc, an bɔ̈ baai. An bɔ̈ baai man thiɔ̈kë. Man, acïn ka ba nyiëc. Ya wïc, an cï kɔ̈k. You can see the glow slowly fading from her eyes, though she denies her pain and her dismay. Oh, I said this to her anyway. Don't have to stay with someone that makes you cry. You'll end up killing all the love you have inside. Can't hope to see the sun if you don't open your eyes. Girl, don't let real love pass you by. Ooh, don't let real love pass you by. I know you're nervous, but take it from me. 'Cause you deserve so much more than you receive. Listen to your heart and let it show. Don't hold on to your pain, just let it go. Let it go. Don't have to stay with someone that makes you cry. Cuk röt bï nyic kaman. Ë cɔl Dau, Dau Mabil Mac. Nyan ŋö? Nyan Pajöök. Ee yen nya tïŋ cï riɔ̈ɔ̈c arëët, cɔl guɔ̈c alääu, ë ca piŋ nhial, tɔŋ ariɔp, jal ke yïn bï bɛ̈n. So, cɔl rac alääu, yïn ca yök baai, yen akën raan yök baai wën ka lë bï diir arëët, yïn ca path dhil paandiɛ̈. Shukran. So, yïn ba laar ɣöör, ku dun ë nyuc, ku dun diɛɛr, ca piŋ? Yïn ba laar. Girl, don't let real love pass you by. You can find the love you need if you set your heart free. ye ka cï liu, mac acï liu dhïn, mac Thudan, mac adöŋ, mac cï liu. Ee yen wek wɛ̈ɛ̈tkë taban, wek cï bɛ̈n ku Lual. Rir ɣɛn ë yen luel jiël, luel dhuɔ̈k ɣer, wɔ cï jam ɣɔn yen arëët pɛɛn. Aya lɛ̈k ke luɛl, ya thiëŋdun wäär ke riɔ̈k ke yen, ee kë nɔmdu yïtök. Lakin manë, aca lɛ̈k ke yen luɛl, yïn cï jäl, nɔŋ nyan tɔ̈ tënë aba ŋën. So, kë ca lɛ̈k ken, ken na nhiɛk alueel an, la pan akïm, ku an bï la bɛ̈n. Ku nïn cï rɔt kat kɔc cïn ke cï kuɔny kɔ̈ɔ̈r nya, nya yen kɔc kuɔny kɔ̈ɔ̈r yen. Yen, aca lɛ̈k ken aya ke cï bï gam. So, amanë, wek wɛ̈ɛ̈tkë nɔŋ nyan ya kɔɔr, go ya yen Lual ku week. Nɔŋ nyan akɔɔr ba la nyuɔ̈th week, nyan raan cɔl Kuur Aliir. So, nyan aba la ŋïn, ku aya nyic aba la gam nyanë. Manë thiëŋ acï bï ciɛ̈t thiëŋ wäär. So, amanë kë tɔ̈ kenë. Dak bï ciɛ̈t piny. Aŋuan bur diɛl piny, aŋuan bur kiɛt piny, na kɔɔr piny, dak bï ciɛ̈t piny. Aŋuan bur diɛl piny, aŋuan bur kiɛt piny, na kɔɔr. Hello? Kuur Aliir. Ai, alɔ ba wɔ yök baai wën man acol an Madulit. Ya. So, an lɔ nɔŋ yïn baai. Oh, apiɛth yïn ba tiit baai, yïn ba tiit baai tëdiɛ̈n. Ee yen. Baai. Ee yen apuɔth. Dak bï ciɛ̈t piny. Man acol. Bara. Kaman jam, tiit wɔ baai ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ cï röt jɔt tiit ëmënë. Ee Madulit. Ɛn ke wɔ yɔ̈ɔ̈k, ë rɔt lueel, ku lueel ke ɛn Madulit. Go lueel, oo, ke ɛn bï man acol aba bɛ jäl cɔɔl buk tiit raan bɔ̈. Piɛth arëët. Ku ke ye lueel akën lɛ̈k a, akën këden lueel, akën nyic. Ka buk jäl bï yök, bï wɔ jäl bï yök wadhie. Apiɛth arëët. Kuur Aliir. Kuur Aliir. Yïn Kuur Aliir, kë bɛ̈ɛ̈i nɔŋ yïn ke piɛth. Anɔŋ wën thiin, wään maath. Kööl wäär ca yɛn thok lueth. Wën thiin de nyakɔɔr tɔ̈ America. Ku luel ka mɛ̈i kɔ̈u. Awär ke nɔm bäk liääp, akën nyan akën bï gam. Ku nyanden kɔɔr ë ca nyic. Na wäär cï bɛ̈n, can ë cɔl acï bɛ̈n, ke yen ka bɛ̈n paandu manë. Anɔŋ nyan thiindun tɔ̈ baai yen cɔl Acol. Yen ke bɛ̈n akaar, ya tiŋ wën wään maath. Kën ya lueel kënë, ya ke kë piɛth. Ca nyandu wën ka lɔc en, wën wään maath ca jɔ̈ɔ̈ny cï bï ba lɔc. Manë kë bɛ̈n nɔŋ yïn kënë. Yïn Kuur Aliir. Ee yen, ee yen, yïn Madol, en ke wɛ̈ɛ̈r piɛth ke lueel, cie wɛ̈ɛ̈r rac. En ke ke looi, nyan thiindiɛ̈n akoor. Ku ye man ka thiin gɛ̈r thukul ka ye cuɔ wei wäär abï bï kɔ̈ɔ̈c ka cɔk wei. Lueel raan ee yïn bï riɔ̈ɔ̈c, ku yïn bï ciɛ̈n ke bï ba bɛ̈i. Na nɔŋ kë ba bɛ̈i ke yöŋ bɛ looi nya ye thiaak, yen raan cï bɛ̈n cï man dun. Ee raan dhom ë ka cie kɔɔr, ku raan cï bɛ̈n cï man cïn bɛ̈n, yen ë wɛ̈tden bï yen aye ɣööc. Ku bï ya moc, ku bï wala cï bï ya moc, ɣɔn aba bɛ lɛ man, kë lueel Madul ka. Mat acol wɛ̈ɛ̈r ke cï Madul dït lɛ̈k wɔ. Ee lueel thiaak acol, wëŋ mänhë. Aman, ba bɛ bɛ̈ɛ̈r këdiɛ̈ ka nyaai acïn man looi, acïn kë looi ye. Acï raan bɛ̈n nɔŋ yïn, ka cie yen ë bɛ a rööny kë, yen ke ya raan piɛth. Awan ë miëth bɛ la liu nɔŋ kɔc, nɔŋ Madul. Miëth bï yen wɔ. Ka ba bɛ bɛ̈ɛ̈r. Ŋö, acïn mony cou de yïn cä kɔɔr, nyandiɛ̈ kɔɔr. Ee yen. Wɛ̈tdu acuk piŋ, yïn Madul dït. Aca wën wɛ̈t muth ca bɛ̈i. Ke wɛ̈t ca bɛ̈i acuk piŋ. Buk jäl bɛ lɔ̈ŋ mar panda. Buk jäl wën wɛ̈t muth jäl bɛ kɔn tïŋ. Ku buk yï jäl tïŋ aya, cän yïn ke lɔc ëman ku wɔ kën lɔc. Ku acïn kë buk lueel kë wën reec wɔk yïn, acän wɔ kën guɔ daai, na lok daai, ku nɔŋ kë thiin nyicku, ka nɔŋ kë cuk piŋ, ka nɔŋ kë yïndï. Ka buk jäl, ka bï jäl lɔ bɛ̈n bei panda. Athok abï jäl yök cu ya kɔɔrku, ke löŋ piɛth abï jäl ayök pandu. Man yen ke kɔc diëk kënë acïn kë dït ba lueel thïn. Ee yen we ca leec arëët. We cï wɛ̈tdiɛ̈ ca bɛ̈ɛ̈r. Ɛn, an cie raan gäu, man an cï rɔt mär, an cath ɣɔn anɛ̈ɛ̈r ë wën thiin ëmën. Nɛ̈ɛ̈r ke ke cath ke nɛn tɔ̈ tënë. Taban, ku wɔ ye kɔc tɔ̈ Apirika ɛn, wɔ ye nyic dhuruf kuɔn, ke mïth kuɔn ëbɛ̈n aɣeer kä. Man wën thiin acïn pɛ̈i juëc ke teem. Pɛ̈i ke cï ke teem ali. Man, nhiaar arëët ba wɛ̈t ë dac lɔ̈ŋ mak ku ba dhuɔ̈k thok. Can wën thiin abï dhuk, na ca gam aca thiŋ de looi, ka bï dhuk, acï bï rëër ënë. Kënë ke yan bɛ̈n ɣɔn anɛ̈ɛ̈rë, can cï bï mɛi. Aman anɛ̈ɛ̈rë anɔŋ kë thiinden bï lueel, ka bï cuar. Ku an raan thiɔ̈m man, amatduɔ̈n ka ba tiit, ku akaar ba dac kuɔ̈ɔ̈tic, ba lɛ̈k thok. Yïn Kuur Alik. Yen. Ë piɔ̈u miɛt arëët ë nyan thiin, aca nhiëër wën ë nyankäi. Yen ke bï wɔ wee ca nhiëër wën ë nyankäi, ca lɛ̈k kɔ̈r dït arëët. Nyan thiin cɔl Acol, nyan Makuanydït. Ca nhiaar arëët, ca nhiëër wën ë nyankäi. Ke nɔm ë. Yen, yen yïn naar, yïn naar de ëmɛth. Wën rac aliu thïn, raan jam ŋa diɛl apandu, ee awär piɛth arëët. Ke wɛ̈ɛ̈r ke kënë cï man acol lueel, wɔ bɛ lɔ̈k lɔc. Të dɛ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th, wala cä cu dik, cï man cï wɔ dik wɔ Madul, ka cïn kë lueel. Nya ke lɛn ë thiaak, aye gam wun tï. Ke ba la cïn miëth bï wën nyan kuc cïn ke yïn wɔ. Aman wɔ mat aka buk jäl lɔ̈k juëër wan man acol. Ke bï jäl yök wun, buk jäl yök lɛ̈ɛ̈r raan da ka bï jäl lɔ nɔm. Ee yen ke cuk leec. Aman wɛ̈ɛ̈r ë kɔc leec arëët. Wɔ cï thök, wɔ cï thök. Ke cuk leec arëët. Ee yen yïn Makuanydït, wɔ cä Amerika cuk jɔ̈r paandu. Wɛ̈ɛ̈n amayuɔp. Ya naar aba lëu nɔm. Naar ë jɔt cin ë dï aba lëu. Oh, piɛth arëët. Aca ŋeny, ka piɛth. Ye. Cï we ŋeny ba bɛ̈n apiɛth aya. Ake ka piɛth ënë, ku kɔɔr bï wɛ̈r cien ke tɔ̈u. Apiɛth. Bï ya lɛc kɔ̈ɔ̈ndäŋ, ŋa bï wo paandu. Acïn kërac. Kënë ka yïn ya. Wɔ kën guɔ kɛ̈ɛ̈k, wɔ bï la kɛ̈ɛ̈k nhiam mïth thok. Eye. Ka kɔc la rɔ̈m ŋadï akën cam, ŋadï ë ca nyiam wei. Eye. Na kɔc bï la rac röt, ku na ye man ë wɔ guur ke ye ŋö rëër wei. Eye. Eye. Kaman buk jäl bɛ kɔɔr buk mony nyanda. Eye. Buk tïŋ wɔ. Eye, mony nyaba ŋen kɔ. Eye. Eye, në kɔth arëët. Jɔr. Oh, piɛth yïn Madul, ka wɛ̈t piɛth. Kɔc acie ɣöt bï lei. Kɔc abï ɣöt miäk. Ke luel miäk. Ke luel miäk, na ca ŋeny. An ke looi. A ca ŋeny apiɛth abï miäk wal. An ke looi, yen ca ŋany jamɛl, ke paan ku kɔɔr ka ba ke thiëk yïn. Duɔ̈c ca kën ke nyuɔ̈th. Piɛth arëët. Nyuɔ̈th duɔ̈c ca kɔɔr ke ya col. An tɔ̈ ya. An tɔ̈. An tɔ̈. Ku riɔ̈c. Ku raan yï. Yïn ba thiëëc. Acïn kërac. Yïn ba looi thiëëk, ba looi. Wän ke kɔɔr ba looi. America ka cuk jɔt paandu yï Makuany. Ka miɛt piɔ̈u. Okay. Ku jäl, ku abï jäl a dhuk thiëëk. Grant this to her anyway. Don't have to stay with someone that makes you cry. You'll end up killing all the love you have inside. Can't hold to Na thiëër ba la wec sabun. Ai, wen sabun ŋö, ye sabun jal yön ë yɔ̈ɔ̈n. Ai, kë duɔn cï wek kë liu. Kë ca na thiëc bɛ̈th wen sabun tɔ min arɛ̈ɛ̈r. Ya wun aya ku ye ŋö man ni ka mala thiëc man jë man na nɔm tɔ. Ye këdï col wa. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, bɛ̈i Bor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, bɛ̈i Bor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, bɛ̈i Bor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu. Yïn Dola, wën ë mïth ke kuɔn Madiŋ. Ku muɔɔt wën, Madul ke wä cï jam, acɔl wɔ ke ŋadë. Cɔl wɔ ke thiik, bï thiŋ, nyan kuɔc duɔ̈ɔ̈r looi. Yïn ka nyic en raanë wäär Amerika, yïn ka be lueel, ɛn yï we thiaak, wala cä thiaak, yïn ka nyic en. Aman, ba jäl dhuɔ̈k muɔɔt wën, ku ba jäl kaŋ jam. Nya ya kërë kɔc kedhie agut mïth, bï la dhiau miäk lueel an cï cuar wei. Acïn cɔŋdɛn cï wɔ nɔ̈ cuɛr wɔ col wei. Ee yen apiɛth arëët acol kö. Awër acol, acol, acol bara. Tek nyuɔc ë thïn nɔmde. Yïn acɔl ë këdu ye ɣɔn nhïïm kuɔ̈ɔ̈t. Anɔŋ raan cï bɛ̈n wäär, lueel lɛ, ë thiak wën ë mänh yiic. Guɔ lueel amoc acie rɛɛc, raan bï mïth acie rɛɛc. Nyan akën thök ë thukul aŋoot, ë ŋadï ka cï thöl, ë pom, ë pom por ka cï thöl. Ku akɔɔr ku bï la jam, ɣɔɔc ke kën gam ë jam bï wɔ cɔɔl. Kënë nɛn ye raan ca kan ŋën guɔ̈p, ku nɛn ku cïn a luel abɔ̈ Amerika. Ɣok ke yen yï cɔɔl ë jam yic ka mïth kɔc kuɔn ëkë, wɛ̈t ka ke diäk ku moor, ku jɔl aa an wuur. Ë bä nyiɛi, në nɔŋ en kë luel, nɔŋ yïn ë kɔɔrku. So, en actually, en, Ayïn Dola, ayïn ke tɔ̈ Amerika wäär, yïn ka bɛ lueel, na ye raan cï we piny rɔ̈m, na ye raan kuc. Okay. So, en actually, father, my mom, we cak lec, ke cïn wek kɛn bɛ cɔl. Actually, yen raan cɔl Lual, arɛ̈ɛ̈r kën one of my brothers. So, yen, there is a time ca lɔ ɣönden. Yen background ke bɛ̈n ka nyiɛc kek yen raan ë raan piɛth. So, a yen en cï bɛ̈n nyankäi, ke luel thiëëk.